jalanan kita sebelumnya adalah ziarah ke makam sahabat Nabi dan singgah di Masjid Abdullah bin Abbas setelah kita berkunjung ke peternakan unta. Yang bisa kamu simak nanti ceritanya di video sebelumnya di mana di sekitaran komplek Masjid Abdullah bin Abbas ini banyak kita temui hasil perkebunan tanah toif, tanah tersubur di Arab Saudi yang diperjualbelikan oleh para pedagang. Halo. Halo. gedung itu tower apa pak? Pos Saidina Ali. Oh pos, posnya saya Ali. Itu dulunya Rasulullah itu istirahat nih di sini nih. Hmm. hmm. Eh di masjid apa nih? bangunan kotak batu ini. Nih. Namanya masjid itu, hmm. hmm. yang di atas tuh ada kacilnya kan? Ada kacilnya. Bukan manusia Penting kamu tahu, kota Thaif merupakan salah satu kota tempat Nabi Muhammad SAW Alaihi Wasallam hijrah untuk mencari perlindungan dari serangan Quraisy Makkah dan berharap penduduk di kota Thaif bisa memeluk Islam. Dan kota Thaif adalah kota besar ketiga setelah kota Makkah dan Madinah. Tak heran jika di kota ini pusat pelayanan medis seperti rumah sakitnya pun besar, memiliki taman wisata bermain, anak-anak yang lengkap. Sini dibangun perusahaan Salin Water Conversion Corporation atau SWCC yang adalah perusahaan pemerintah yang mengoperasikan pabrik desalinasi dan pembangkit listrik di Arab Saudi. Ini adalah penyedia listrik terbesar kedua di negara ini. Sebelum tiba di perkebunan kebunan bunga mawar di Taif, kita akan beristirahat sejenak di rest area untuk menyantap makan siang versi adatnya orang Arab. <tuh -tuh.

setelah selesai makan siang, perjalanan dilanjutkan menuju ke sebuah desa yang terkenal dengan perkebunan bunga mawar yang digunakan sebagai bahan baku minyak wangi. Dan ini kita sedang menyaksikan bagaimana proses penyulingannya, namun akan aku share besok di video yang terpisah. Dan sekarang Akad 8 Oktober 2023 sore hari menjelang maghrib Sekembalinya dari Taif menuju Makkah Kita singgah dulu di tempat mikot Masjid Kornul Manazil di sini para jamaah umroh melafalkan ihlalnya di masjid yang dibangun pada tahun 1982 ini. Masjid Kornul Manazil ini letaknya berjarak 94 km di sebelah timur kota Mekah. Perlu kamu tahu, make Out ini diperuntukkan bagi jemaah haji yang datang dari arah Najd atau Riyadh, penduduk sekitar Teluk, dan mereka yang melalui jalan Riyadh Poef. Selain itu, diperuntukkan juga bagi jemaah yang berasal dari timur kota Mekah. Di sini kita bersiap-siap untuk memulai ikhram umroh yang keempat. Kami berganti dengan pakaian ikhram dan menunaikan sholat dua rakaat sebelum umroh. Agenda umroh keempat adalah badal umroh bagi para jamaah yang ingin mengumrohkan sanak saudaranya. Sore hari ini tiba-tiba aku demam dan suaraku mulai hilang, jadi aku melafazkan niat badal umroh dengan bisik-bisik. Few moments later. Di umrah keempat ini, Bakdal Umroh sebenarnya semangat masih menyala-nyala, berkobar-kobar, tetapi kondisi tubuh sudah melemah. Keluhan demam, sakit kepala, mata sepat, hidung pengar, suara hilang, batuk sudah mulai berdatangan satu persatu, sehingga aku berjalan lebih slow dan membaca doanya juga dengan suara lirih atau mungkin hanya gerak mulut saja untuk sekedar menghemat tenaga karena momen ini kita tunaikan saat menjelang dini hari mengutip dari buku peta perjalanan haji dan umroh edisi revisi yang ditulis oleh Agus Arifin badal umroh bisa dilakukan apabila si pengganti telah melaksanakan umroh untuk dirinya sendiri lebih dulu hal ini juga berlaku dengan badal haji dengan demikian untuk umroh kedua ketiga dan seterusnya dapat diniatkan untuk umroh keluarga atau orang tua yang telah meninggal syarat pelaksanaan badal umroh adapun Syarat melaksanakan badal umroh diantaranya orang yang digantikan umroh tidak mampu secara fisik Tidak boleh membadalkan umroh yang tidak mampu dari segi ekonomi Sebab ibadah haji dan umroh wajib dilakukan bagi mereka yang mampu dari segi finansial dan fisik Ba'dal umroh boleh dilakukan bagi orang yang sakit keras dan tipis kemungkinan sembuh penyakitnya Tidak boleh melaksanakan ba'dal umroh untuk orang yang masih sehat Wanita boleh membadalkan umroh pria dan sebaliknya Ba'dal umroh hanya boleh satu orang dalam satu kali perjalanan umroh Dari Abu Hurairah anhu berkata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, dari satu umroh ke umroh yang lainnya menjadi penghapus dosa di antara keduanya, dan haji yang mabrur tidak ada balasan baginya kecuali surga. Hadis riwayat Sahih Bukhari dan Muslim. Alhamdulillah kita selesai badal umroh ini pada jam 23 lebih 24 menit, ya waktu Arab dan di, di Indonesia, di Indonesia sudah memasuki waktu subuh, ya. Nah, teman-teman, semoga teman-teman bisa menunaikan ibadah umrah dan haji dengan khusyuk dan dengan ringan, dan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. <tik> ya, karena kaki terasa lelah sekali, jadi aku dan Pak Riko. Uh, ingin beristirahat sejenak untuk duduk-duduk di sini sambil menikmati malam di Masjidil Haram dan aku nggak tahu banget kenapa ini orang-orang pada antri guys apakah karena ada apa promo makanan sahur atau apa aku nggak ngerti tapi sembari melintasi jalanan ini aku sedang mencari apotek untuk membeli obat karena saat ini aku sedang sakit dan harus segera diobati aku harus segera mencari parasetamol kita ketemu lagi di video selanjutnya assalamualaikum semuanya